Rapla Selveri suurjooks on lähenemas ja Rapla jooks on nii hea jooks, et siia ei tule mitte ainult pikamajooksjad, vaid siia tulevad ka Eesti kõige kiiremad tüdrukud jooksma. Õilme Võro, miks sa soovitaksid jooksmist ka kõigile teistele? Jooksmist soovitan ma eelkõige sellepärast, et hoida korras oma keha ja vaimu. No nii, Õilme Võro just siit sprintis uuesti minema, aga tuleb teine tütralaps Diana Suuman. Ja küsim ka temalt, Diana, miks sulle meeldib siis joosta? Joosta mulle meeldib seetõttu, et jooks tekitab minus mõnusa ja vabastava tunde, loob rõõmsa tuju ning hoiab heas vormis. No nii, aga öeldakse, et ega kaks kolmandat ei jää. Õilme ja Diana on siit juba minemas sprintinud, aga tulemas on veel üks kiire jooksutüdruk. Grete Verlin, ütle siis sina, tervist, miks on kõigil hea kasulik ja tore tulla Rapla Selveri suurjooksule? Raplas on ju imelised jooksurajad ja võistlustel saab läbida 5 kilometrist kuni maratoni jooksundistantsi. Nii et tulge aga kõik Raplasse jooksma. Tulge kõik Raplasse jooksma.